はい、どうも JT3 Reloadedです。前々回と前回に続き長い動画が続いたので、今回は約20分以内に IIA、インタラクティブインターネットアクティビティがどのように私たち一般市民同士を分断して統治しているのかをイギリスの10分間の短いドキュメンタリーを使って説明していきたいと思います。IIA とは初めての方に簡単に述べますと、自分で認識していなくてもスパイ活動に組み込まれてしまう CIA やイスラエルのモサド、ロシアの KGB などが筆頭に行っている主に SNS を使った最新の情報工作の手法でございます。まだ自分の過去動画をご覧になってなくて IIA についてより詳しく知りたい方は下の説明欄に貼ってある私の過去動画をご覧になってください。これから流す動画はイギリスの大手メディアのドキュメンタリーなので、西側のプロパガンダも大いに含まれていたり不足している情報などもあるので、その部分はこのミニドキュメンタリーの中で少しだけ私が補足して解説を入れていきます。非常に分かりやすいドキュメンタリーなのでぜひご覧になってください。ちなみにこれはイギリスのミニドキュメンタリーなので、先ほど述べたようにロシアの KGB に焦点を当てていますが、この国民を分断して国民に心理戦争を仕掛けている組織や国家がその都合の良い方向にターゲットとした国民を誘導する方法は、アメリカの CIA、イスラエルのモサド、中国、日本の諜報機関もおそらくほぼ全く同じような手法を使っているので、ぜひ日本政府やアメリカ政府、中国政府などにも当てはめて、これからの時事問題やニュースなどをご覧になるときにこの知識を活用していただければと思います。はい、それでは長い前置きは置いといて、こちら10分程度の短いドキュメンタリーをご覧ください。May 21st, 2016, in Houston, Texas. This is an anti-Islam protest outside a mosque in the heart of downtown. And literally across the street, a counter rally. But not a single person here on either side of the street realizes they've been duped. They've been brought here, same place, same time, by two separate Facebook events. Posts which we now know both came from the same source, thousands of miles outside Texas, in Russia. Активные мероприятия. Cold War-style active measures in the American heartland in 2016. The same techniques, the same origin, even the same perpetrators. Prevented the hardline coup from succeeding. When the Soviet Union fell in 1991, pretty much everyone assumed that its disinformation apparatus died too. Our government's view was problem solved. No more active measures, no more disinformation. It also meant the end of Vladimir Putin's KGB career, but within a decade he was back. First as head of the renamed KGB, the FSB, and not long after as the president. Putin is a child of the KGB. He spent years in the KGB being evaluated every year according to the active measures and disinformation he produced. As soon as he took office, Putin got right to work. His first few years were spent testing disinformation inside Russia on Russians. But then he took it overseas, launching Russia Today, a global English language news channel. It was soon available in millions of American homes with a memorable slogan and familiar faces. I've been reading about it. Conflicts with Georgia and then the Ukraine gave Putin a chance to practice disinformation on a bigger stage, and he also started funding something called the Internet Research Agency, slowly putting his pieces into place. But Putin isn't sowing all this chaos just for fun. All along, he's had a single goal. See, in terms of population and GDP, Russia is actually a pretty small country, especially when compared to a unified Western world. But Putin knows that if he can pit the West against itself and break up our alliances, Russia is suddenly much more powerful and can take on other countries one by one. He's trying to reshape the world order in his favour, and disinformation is one of his favourite tools. Now, to do this, he's using a carefully crafted game plan, a playbook of sorts that he deploys again and again. It's magnificent in its conception. That playbook is designed to achieve a change in the behavior, perception, and viewpoints of foreign audiences
and governments. Both Todd Leventhal and Kathleen Bailey fought Moscow's disinformation more than 30 years ago for the US government. They are good. And if you thought convincing millions of people that the US government created AIDS as a biological weapon was audacious, wait till you see what they're up to today. But first, we need to take a super quick time out here because there's an awkward question you might be asking yourself. Have we ever tried to meddle in other countries' elections? Yes, America is no stranger to interfering in other countries. The US has attempted to influence elections around the world for years. But when it comes to disinformation, Russia is in a class by itself with unmatched scale and sophistication. And unlike the US with its myriad of investigations, Russia does it without even a shred of public or historical accountability. We must never allow the end to justify the means. Okay, time in. Now, do you remember Pizzagate? The one about Hillary Clinton running a child sex ring from the basement of a pizza parlor? It was everywhere just a few weeks before the 2016 election, and even inspired a believer to turn up at the restaurant with a gun. はい。で、このピザゲートについては、ヒラリー・クリントンが児童売春に携わっていた民間軍事会社ダインコープ社から献金をもらっていたり、政府からの契約を与えていたのは事実です。で、アメリカ、ロシア、イスラエルの諜報機関などが筆頭に携わっている世界的な児童の人身売買の問題は、決して陰謀論ではなく現実的な問題なのですが、この一時期日本でも陰謀論界隈で話題になったピザゲートの問題点は、その話をさらに持って膨らましたこと、例えば、確固たる証拠がないのに、特定のピザ屋の地下で児童人身売買が行われていると陰謀論好きの人間が吹聴したり、盲目なトランプ支持者がその話にヒラリーが赤ちゃんの血を飲んでいるとか、確証のない情報を根掘り葉掘り付け足して、一方的に拡散したことによって、本当に私たちが真剣に調査しないといけない国際的な児童人身売買問題のイメージに泥を塗ったのが問題点なのです。あと話を膨らませるだけでなく、このピザゲートのもう一つの問題点は、この世界的な児童人身売買の組織の話を、主にヒラリー・クリントンやオバマ元大統領の民主党だけが携わっているというふうに、話の規模を民主党関係者に限定、縮小したことであって、実際には共和党のトランプはその児童人身売買に携わっている民間軍事会社のダインコープ社の親会社の社長からヒラリー・クリントン以上の献金を受けていたんですよね。なので、このように世界的に行われている児童人身売買の話を陰謀論的な脚色を加えることによって誇張したり、それを拡散していた共和党、トランプ支持者にとって都合の悪い情報を削除して広めたという点においては、このピザゲートはフェイクニュースに当たります。はい、ではドキュメンタリーに戻ります。Shooting in a DC pizza restaurant that was tied to a fake news story. But that whole story was a classic Soviet-style con, straight out of the playbook. Look, there's the playbook, and it's been a playbook that's been around for a very long time. And so they're using that toolbox in order to try and get what they want. So it's a textbook thing that they've known about for 20, 30 years and actually taught as part of their trade craft. So this textbook, toolbox, playbook thing, whatever you want to call it, the experts we spoke to kept talking about it on these terms. Ed Lucas has studied Russia for decades, first as a journalist and now as a disinformation analyst. Dr. Claire Wardle's an authority on internet verification at Harvard. She's been tracking online lies since 2008. And this is Clint Watts, former FBI and military. He's been shouting from the rooftops about disinformation for years. With the help of our experts, not to mention our spies and our detectives, we've reverse engineered the 7 commandments of Russian disinformation, a time-tested, step-by-step recipe to creating the perfect fake news story. So, rule number 1, look for cracks in the target society, social divisions you can exploit and wedge open. They look for economic, social, demographic, linguistic, regional, ethnic, any sort of division. And how can we actually emphasize those divisions and actually make people lose trust in one another? It's like being a doctor. You have to understand a patient always got a bad knee, he's got a sore hip,
He's got a disease that causes weakness here. But instead of trying to make it better, we try to make everything worse. Rule 2. Create a big, bold lie. Something so outrageous, no one could possibly believe it was made up. Also so egregious that if they could get people to believe it, it would be totally damning. Rule number 3. Wrap that lie around a kernel of truth. Propaganda is most effective when there's a little bit of truth in it. The most successful operations of that kind contain some truthful element so that the disinformation is eventually accepted as a whole. Rule 4. Conceal your hand, making it seem like the story came from somewhere else. Nobody was searching about the origin, how it started, who published the story first. This was, of course, a method then repeated again and again. Rule number 5. Find yourself a useful idiot. Useful idiots are essentially people they would identify who unwittingly will take the Kremlin's message and push it into the target audience, the foreign population they want to reach. They were idiots in that they didn't see what was obvious, and they were very useful. And what happens when those pesky truth seekers try and debunk your fake story? Well, rule 6, as you covered. Deny, deny, deny. Even if the truth is obvious, and deny, deny, deny. They will bluster their way out of things because they've realized that our attention span is quite short. で、このルール6にさらに付け足すと、これはレーニンかゲッペルズが言ったと言われている偽情報を拡散するための常套手段なんですけれども、ただただ否定しまくるだけじゃなくて、自分自身がやっている罪を否定しまくりながら、敵対する相手に自分がやっている全く同じ罪をなすりつけて激しく非難することです。例えば先ほど挙げたピザゲートの例で例えるなら、トランプは児童人身売買に携わっている民間軍事会社からヒラリーの倍くらい献金をもらっていたり、イスラエルの諜報機関が管理していたアメリカの政治、ビジネス界隈の主要人物を脅迫、ゆするためにジェフリー・エプスタイン氏によって行われていた児童人身売買の顧客として名簿に名をトランプは連ねていたのにもかかわらず、ヒラリー・クリントンが児童人身売買をやってるんだ、ヒラリー・クリントンが児童人身売買をやってるんだってトランプの支持者を使って大々的に性的であるヒラリー・クリントンを大統領選挙の時に非難するキャンペーンを展開した行為です。ロシアやアメリカなんかも自身の戦争犯罪行為を棚に上げてお互いの戦争犯罪を糾弾したりしますよね。これがルール 6.5 です。ではドキュメンタリーに戻ります。And finally, and this is a really important one, play the long game. Russia's willing to play a long game and put large resources into things that may not bear fruit for many years to come. The accumulation of these operations over a long period of time will result in a major political impact. And if you think about it as a drip on a rock, today the drip doesn't have any impact. If that drip hits for a long period of time, years, there will be a hole in the rock. And they know that. These 7 simple rules were a powerful weapon for the KGB, and they applied them again and again and again. But then something came along which changed the game entirely. The internet has brought anonymity, ubiquity and immediacy in combinations that we didn't have in the era of telex machines and shortwave radio and rotary printing presses. During the time of my involvement, one operation can reach maybe 100,000 people if the paper had a nice circulation. Now that's ridiculous. And with internet's help, Russia has scored some big wins. The explosion at the Louisiana chemical plant that was caused by ISIS, the deadly phosphorus leak in American Falls, Idaho, and the list
goes on and on. There's the claim MH17 was shot down by Ukrainian fighter jets. The thousands of Americans who supposedly petitioned to return Alaska to Russia. There's the Queen warning of a third world war. The Syrian massacre that never happened. Sweden adopting the Islamic State flag. A made-up attack on a US Air Force base. Roy Moore, Brexit, immigration. And in stories that will sound eerily familiar, there's the claims the US was behind the Ebola outbreak and the Zika virus. はい、一応中訳しておきますけど、2013年のシリアのアドラの町で起こった大量虐殺はおそらく事実です。この後、反シリア政府軍を支持している西側のメディアも、シリアのアサド大統領を支持するロシアのメディアも、アドラの町での虐殺は起こったと報道していますから。はい。さらに、アラバマ州で上院補選に共和党から立候補したロイ・ムーア元判事に大量の偽物のロシア人のツイッターアカウントがムーア元判事のツイッターアカウントをフォローして、ムーア元判事がロシアと共謀しているように見せかけようと民主党が工作したというのも事実です。で、事実ですが、これにロシアが関与したという証拠は全くございません。そしてマレーシア航空17便撃墜事件は一応東部ウクライナの親ロシア分離主義に支配された地域から発射された地対空ミサイルブークによる撃墜と結論付けられてて、要は公式な見解によるとロシア政府が関与したものだとされていますけれども、ロシア政府はウクライナの戦闘機がマレーシア航空17便を撃ち落としたと主張していましたんで、これもどちらも完全に否定できるものではございません。なので、この動画の最初に述べましたように、このミニドキュメンタリーは西側のプロパガンダということは念頭に置いといてください。ただ、この動画で伝えたいのは、この国民を真に操作するための情報戦争のやり方は、西側の CIA やイギリスの GCHQ、ロシアの KGB、イスラエルのモサド、中国、日本政府も全く同じだということです。From Black Lives Matter to the gun lobby, wherever there's been a division in society, Russia has used disinformation to pry it open, sowing chaos across the political spectrum. And now that you know the rules of the playbook, you can see how effective a weapon it really is. はい、いかがでしたでしょうか。これから岸田総理の増税、社会的な不安などますます増していくことから、この政治的に無関心大国の日本でもある程度政治や社会問題などに関心を持つ人が増えていくことが見込まれると思います。なぜならここ数年の新たなウイルスの感染症対策でも明らかになったように、これからますますあからさまにワールドエコノミックフォーラム、もちろんワールドエコノミックフォーラム以外にも CFR、外交問題協議会、WHO などなど、そのような我々国民によって全く選出されていない国際機関やシンクタンクを通して我々一般庶民の自由を奪われるだけでなく、私たち国民は経済的にもさらに厳しい生活を強いられるようになるので、いくら政治的に無関心な国民でも興味を持たざるを得ない状況に追い込まれる可能性が高いからです。なのでその時に自分たちや自分たちの子供たち、後世の生活を良くしたい、日本を良くしたいと思った人たちの行動を撹乱、妨害するために、これからますます盛んにマスコミ、そして特にネットを使って日本政府のみでなく、日本の国益を損ねて利益を上げたり、あわよくば乗っ取りたい外国の国家などが、そのような善良な政治的関心を持った人たちに抑圧、分断を行う心理戦争を激しく仕掛けてくるのは目に見えているので、ぜひこの短い動画で述べられているような知識を取り入れて、日本を良くするために、もしくはそこまで壮大でなくても地域社会の問題を良くするための行動や、自分の子供の生活を良くするための行動でもいいので、この知識を今後有効に活用していただければと思います。Thanks for watching. I'm JT3 Reloaded. Peace out.